В музее «Золаман» открылась долгожданная выставка художницы Афизе Юсуф-Кызы. Она известна своими изящными, атмосферными картинами на стекле. Ее работы погружают в мир крымско-татарских символов. На выставке «Menim göñül eserlerim» представлены как ранние, так и новые работы художницы. Bu ise mına bir qaç resim bar, mında çeşit devirlerge ait. Atta eñ birinci menim 2008, 2009 senege ait eki resimim bar, eñ birinci cam üstünde yapqan resimlerim. Ve ondan soñ devam etken işte devirler, 2017, 2020-nci soñki resimlerim. Mına bular episi, misal içün, soñki yıl yapıldı. Atta bu eser endi 2025 senege ait. Bu menim soñki yapqan eserim. Bu yılı men onı aşıqıp sergige yetiştirmege tırıştım. Cam üstünde resimlerden ğayrı mında qabaqlar da taqdim etilgen. Qabaqlar üstünde de bu dekorativ bir qabaq. Evel olardan oyuncaqlar, çeşit savut yapa ediler, atta muzıka aletlerini bile yapa ediler böyle qabaqlardan. Men şimdi böyle daa yañı bir örneklernen olarnı yaraştıram. Афизе Юсуф-Кызы известна не только как художница. Она первой ввела в моду ношение традиционного головного убора фес и национальной одежды. На выставке представлены наряды, украшения и аксессуары, которые были выполнены известными крымско-татарскими мастерами. Olarnı amelge ketirmek içün maña doğmuş tatam Alime Hayredinova rica etken, yardım etken edi. O, olarnı modelleştirip, tikip azırlağan edi. Nağışlarnı Tamara Klüçkina yapqan edi. Sergide mında menim şahsiy maramam, Elvira Osmanovanıñ nağışlı maraması bar, kümüşten quşaq ve tepelik, Hatice Yunusovanıñ yapqan püsküli. Афизе Юсуф-Кызы – одна из немногих, кто сегодня продолжает и развивает искусство старинной росписи по стеклу. Ее работы узнаваемы, имеют особенный почерк и стиль. В них словно отражается хрупкий мир художницы. Это маркер э, национальной идентичности. Вот. Это очень ценно для художника, потому что ее внутренний мир, ее мировоззрение и работы, они совпадают, очень органично работают. И есть что сюда посмотреть, я рад ей. Желаю успеха. Меня переполняет чувство. Возрождение нашего традиционного искусства происходит. И витражисты, роспись по стеклу, то, что у нас когда-то было очень развито. Джамджи назывались мастера, которые занимались витражами. Готовили изделия для интерьера жилых домов, дворцов. И вот это древнейшее искусство сегодня мы видим, насколько оно у нас богатое, насколько оно глубокое в то же время, несмотря что это декоративно-прикладное искусство. И виновником, так сказать, этого вот торжества, этого праздника является Афизе Ханум. Мне нравится ее необычный подход к, этому, к этим своим орнаментам. Она находит какой-то свой язык, и это очень важно, потому что это не просто повторение традиционных наших орнаментов, но исходящая из них энергия, она смогла это сделать. И для меня это очень важно, потому что свежесть всегда покоряет, свежесть взгляда художника. Это покоряет и привлекает к автору. Афизе Юсуф-Кызы подарила настоящий праздник искусства. Гости выставки отмечали, это событие стало значимым и долгожданным. Я хочу сказать, что мы очень счастливы, что побывали сегодня на такой замечательной выставке, увидели таких профессионалов своего дела, которые от всей души выступили и поздравили Афизе Ханум с таким, я считаю, событием в ее жизни значительным. Хочу пожелать ей творческих успехов, вдохновения, и чтобы это было такое первое начало, и каждый год мы могли иметь возможность посещать выставки не только Афизе Ханум, но нашей талантливой молодежи. Я счастлива, что у нас есть такие люди у нашего народа. Bugünki sergi epimiz içün pek añlamlı. Artıq namlı, istidatlı sanatçılar sırasına yaş istidatlı sanatçılar qoşulğanı pek müim bir şey milletimiz içün. Milliy kimligimizniñ bir parçası olğan resim sanatınıñ devam etilmesi pek müim. Afize hanımnı can göñülden hayırlaymız. Yigirminci asırnıñ başında Şefika Gasprinskaya ve babası İsmail Gasprinskiyniñ. Qol tutuvınen hanımlar içün bir dergi çıqarğan edi, Alem-i Nisvan dergisi. Ve Şefiqa hanım ayrıca hanımlar içün bir kitap, nağışlar, örneklerniñ kitabını yayınlağan edi babasınıñ matbuasında. Ve bu kitap aqqında yaqında belli oldı. Ve bu örneklerden bazı nümüneleri, yani halqımızğa ait olğan bu ikmet deycem, qorqmaycam bu sözden, ikmet örnekleri bugünki sergide de kördik. Выставка Afize Yusuf-Kızı в музее Золоман продлится до конца января, а 10 января художница снова встретится с гостями и поклонниками своего таланта. Спешите посетить!